Stand. Üm pärsõbrad ja pere, enne polnud see siht nii selge. See selge oli põhjus, miks selg sirgelt ma ahmisin õhku, et kirjaniku tuli minu sees ei kustuks. Ja iga kord, kui see tuli jutuks, võtsin peast kahe käega kinni ning vandusin, et seda järgmikord juhtuks. Mikrofoni pole puutunud kuid, kuid olen harjutanud kuid. Muid instrumentaale, et seletada teile, et hirmude peletamine on emotsionaalne ning vaevatasu on reaalne. Päike on peidus, kuid kiirdeb sent, sest balants on maitses. Ja tasama pole nii kaitsev, sest muidu ma ainult vaidleks ja vaidleks. Ja see endaga tauaks, mis selgus saaks, kuid see pole instrumentaal, millega areneta. Ent olen valmis kasvama, sest täis kasvanuna tunnen end tühjana. Nagu energia jook energiat, jäger meistrit sisse ka, et tunnustaks võitlus siis enda ka. Kui ümber sõbrad ja pere, enne polnud see siht nii selge. See selge oli põhjus, miks selg sirgelt ma ahmisin õhku, et kirjaniku tuli minu sees ei kustuks. Ja kui see tuli juba jutuks, siis mul on uskutik võistlus, mida puutun, mu mõistus annab kõik, sest võitu saab nautida võitja, mida saa mulle kõika, kui anname mõista, et ükski kuningas ei võidanud rahvaga, keda ta armastab. See tõttu proovingi lähedasi kroonida, et üheskoos roonida mugavussooni. Soovig olla üks parimaid loomingu loojaid, luues loomis ei too kokku rahva, vaid loo, kus mõtlema hakkad ja vakka kuula, siis vasta mitte ära vasta kuuldud, see suund sul hakkab looma karakterid, kes vastaseid, otsib ise endast teades oma nõrkuseid, kuid ei kahjalaga maadul, kui mahutan oma maailma, et lähedastega nautida aega siin maailmas, me näeme vaeva, et meil jääks aega, kuid pane prioriteedi paika, las ma aitan, kui ma piitu paita, mõtta paiskan. Ma olin mind sõnu, ma ei laita, ainult vaikselt ma kaotan kirge, mis mind aitas ja bränd üksi olla ei kaitse. Minu kaitse ja teks kalipuri tahan jätta kivisse, mille võtan sinu õlgadeelt. See on kohta minu südames, meie kindlus ees, meie kodu see, kus koos oleme nagu tool ja per. See pole koht, kus pähe istume, vaid seisame, teeme teise eest ühel rindel nagu Baltik, et olla kindel, tuleb kahtlus, et ma olen spoiler, sest pole algus teinud kuid. Ümber sõbrad ja pere, enne polnud see siht nii selge. See selg oli põhjus, miks selg sirgelt ma ahmisin õhku, et kirjaniku tuli minu sees ei kustuks. Ja nüüd ma räägin oma juttu, tundes uhkust, sest on jõulud.